TV bakore subscribe. Ku Gasaka bakore subscribe. Ku Gasaka Web TV mukore subscribe. Ku Gasaka bakore TV subscribe. Ndabahaye mwenyiriwe canke mwaramutse bivanye naho muri televiziyo ku Gasaka Web TV. Turongeye kubaramutsa kandi tubaha kaze aho muherereye hose. Ku mazina Roger Mirashimira Imana, kaze mu biganiro. Nk'uko mubibona, dufitanye ikiganiro gikomeye cane n'umwana wo mw'ibarabara bamwe bita ngo ni ba mayibobo. Reka atwibwire amazina yiwe. Karibu. Jewe twa Jamali mugabo, jewe sindi mayibobo jewe, kandi jewe vyongeye jewe ndafise akazi, ndadandariza umuntu bitwa Rishari adandaza ubushashi, kandi nkamudandariza, kandi n'amahera nkamuzanira hano i Ngozi nyene cane rwose. Waje mw'ibarabara ryari? Erega jewe sinaje mu barabara, jewe naje nje ku kazi k'ubunyezamu. Burya rero jewe n'ubu naho noca ntaha muhira si kure, kubera nta modokari n'imwe isiga, kubera abashoferi bose baranzi. Uvuka hehe muri rusange? Eh? Uvuka he? Gakere muri komine Kiremba, provinsi Ngozi. Hanyuma hano mu gisagara urara hehe? Aho ndara harya impande yo kwa Wiri, uzombona harya kuri Asirasi. Yego. None warigeze kuja mw'ishure wewe? Mw'ishuri? Mw'ishuri naragiye, mugabo amashuri yaciye ananira. Wize kugeza mu wa kangahe? Natanguriye muri gardienne, mvuye muri gardienne nja mu wa mbere. Mu wa mbere naho amashuri arananira, nca niyizira n'i Ngozi ku Gasaka ka Inarunyonga. Yego. So urafise abavyeyi bose wewe? Abavyeyi bose ndabafise. Papa na mama? Yego. None birashika ukaza kubaramutsa? Jewe nama ngenda kubaramutsa. Ko nkunda kukubona mw'ibarabara kenshi ufise akantu k'agakopo karimwo Oya, nta karimwo nta vy'ibikopo. Ibintu nkabona menga ugenda winukiriza, birya wabikuye he? Ibihe ninukiriza ko jewe ata bintu ninukiriza? Mbiriza amaze arakubwira. Wewe nyamba urimwo urambaza ibibazo, urimwo urambaza ibibazo, mugabo apana birya ngo kwinukiriza. None kwinukiriza urafata, wofata n'ikibuni ukacinukiriza nk'uku. Ego. Wumvise? Ikibuni ukacinukiriza. Wavyumvise? Cangwe enereje. Ntaco ukunda kunywa iki wewe mu buzima bwawe? Eh? Ukunda kunywa iki? Jewe nkunda kunywa icupa bitwa Ruyawale. Okay. Icupa bita? Ruyawale. Sawa sawa. None uranwa n'amata wewe? Amata? Amata amahera yabonetse ndayanywa. None ako kazi wigeze kumbarira ko udandariza umuntu amasashi, nivyo? Eh. None ku munsi ku kwezi aguhemba ngahe? Ku kwezi? Oya, jewe ngiye kudandaza, dufate nko ku masanganzira, ndabujanye ku masanganzira, ampa 5000 nyene vyavanye nyene n'ukuntu nadandaje. Kandi kamwe jewe sinza kuzimba bene gihugu, kamwe jewe ndakagurisha amafaranga atarenga 400. Mugo ndafise n'ako ngurisha 700, n'akandi ngurisha ayo 800. None amafaranga yose wadandaje uyamuha kwiye canke araharura agasanga hari utwo Yose wagiye ndayamuha urakura kandi ushira n'itike. kereke kandi? Kandi vyongeye n'itike arandihira. Kandi n'itike yo kugaruka nkakura mwarya nyene, hanyuma rero nkakaca ndamuha beresema. Tugarutse gato mu kiyago, ari abana benshi nkunda kubona bafise turya ducupa namye ndakubwira harimwo ibintu bita kole, bagenda bakwegera mu mazuru, kandi urazi kirya ni ibiyovyabwenge canke ni ibiyovyabwenge muri rusange bitwara ubwenge. None abana nka barya ko mw'ibarabara tubona ari benshi, wowe nawe ukaba waduhakaniye ko atavyo ukora, wohanura iki barya abana bakoresha birya biyovyabwenge? Barya abana ahubwo ico nobahanura jewe, kubera jewe nta mwana n'umwe je nzokwigera mpanura, jewe tutazananye tuvanye muhira, wumvise, tuvanye muhira, jewe nibo bazokwihanura, nibo bazokwihanura babishatse, batabishatse naho c'est fini. Hanyuma wowe narigeze kumva ngo urakunda umupira cane, wotubarira nk'amazina y'abakinyi batanu wowe uzi bakina mu ma ekipe atandukanye, ama ekipe atanu n'abakinyi batanu ukunda. Akarorero k'abakinyi batanu ukunda. Iyo hanze cyangwa ya mu Burundi no hanze ugenda uravanga. Mu Burundi umukinyi wa mbere ukunda? Enoki. Enoki akina hehe? Muri Bariso. Wa kabiri? Messi. Messi akina he? Muri Chelsea. Wa gatatu? Wa gatatu bamwita wa gatatu ndamwibagiye mugabo. Reka rero tuje ku bandi rero. Hanyuma rero abandi bakinyi bakina mu kipe Ngozi City ndayemera cyane rwose. Abakinyi babiri bo muri Ngozi City. Abakinyi bo muri Ngozi City. Amazina abiri y'abakinyi bo muri Ngozi City. Pascal. Akaba hariho na Migisha. Yego. Hakaba hariho na hariho nibagiye. Urashobora guca umbarira abamenyesha makuru babiri b'ivy'inkino mu Burundi bakunda kuremesha ibiganiro vy'inkino. Ya uwonzi wewe akazina ntarakambwira, mugabo wewe nama ndamubona. Ameze gute? Ni umumenyeshamakuru akunda no kuvuga n'ibintu vy'umupira. Yego. So hanyuma ndakubaza akabazo. Uburundi bwaragiye muri CAN, uravyibuka? Yego. Ushobora kutubwira ibitsindo bwatsinze? Bwatsinze ibitsindo bingahe? Ibitsindo jewe ivyo ibitsindo vyo muri CAN ntubimbaze, ahubwo uzombaze ivya Ngozi City ivyo twatsinze. Wumvise? Ufana iyihe ekipe wewe? Jewe mfana Ngozi City. Hanyuma mu ma ekipe yo hanze ufana iyihe ekipe? Chelsea. Ariyifana Karfani. Okay. Hanyuma Jamari. Sawa. Na numvise urazi ibintu vyinshi, abakinyi, ama ekipe, None ukunda gufungura iki? Jewe nkunda gufungura umuceri hamwe n'inyama. Niki kandi? Niki? Vyonyene? N'amazi. Nashaka uzoza uratumira abantu bacu kugira subscribe kw'ishene yacu. Subiramo ati subscribe. Subscribe. None nk'ubu ndakwitahaniye muhira, nkakurira amahera y'ishure, nkagutunga muhira, nkakugurira amakaye, impuzu, imyambaro iki, ubona bo bananya kw'ishure. Oya, natwe muhira turahafise. Aho muhira nawe urahigwa uyundi nawe azoze nawe araharara. Ndakuguriye amakaye, nkakurihira amafaranga y'ishure, nkakugura uniforme, ntushaka kuja kw'ishure? Ahubwo noca ndabikoresha vyose. Hanyuma rero wewe none urase kuja kw'ishure, muri kazoza urimwo urapanga gute? Upanga iki? Ico mpanga ni kuzoza ndadandaza ibintu vy'abatajiri. Kandi jewe akazina k'iwanje nakababwiye yuko bitwa Jamali. Kandi jewe n'umuntu andungikanye amafaranga ndayashikana, ngiye gusoma ibintu nkabizana vyose nkabishikana. Yego. Hanyuma rero namye ndakubwira kare mu kiyago twamye tugirana ko hariho abana benshi bo mw'ibarabara usanga bagenda banywa twa tuntu bakwega, bibatera n'ingwara, bikabatera guhindura imitwe yabo hagahinduka. Ushobora kubatera akahe kamo muri rusange? Ariko umwana atari uwawe uramureka agapfa nabi. Dusubiriremo ku Gasaka Web TV, bakore subscribe. Ku Gasaka bakore subscribe. Ku Gasaka Web TV mukore subscribe. Ku Gasaka bakore TV subscribe. Banywanyi ba televiziyo ku Gasaka Web TV, dushoboye guhagarikira ikiyago cacu hano n'uyu Oya. mugenzi Jean Marie. Ntiharagera. Turabashimiye kandi tubifuriza gukora subscribe, sharinga ku bagenzi banyu kugira muze mukurikiranira ibiganiro byacu. Goodbye, turi kumwe namwe.